Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Ko̱r walɛ mɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ la ko̱r mɛ ci bɛy. Mi cäŋ tëëkɛ gua̱th ti lɔk to̱y to̱y tin ti to̱y a lɔk. Mi luni ɣöö kek mi ca jɛ kek kä ji̱n ɛn pi̱i̱ wala ɣöö kɛn wä kɛ wä nhial cia wi̱i̱ kɛ mi wi̱i̱ lui̱i̱ ni kek du piny. Ji̱n la go̱r ni jɛ ɣöö bi rem ni jɛ rem ni kek kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pi̱w bɛ kɛ bäl. Cuanɛ jɛ go̱r ɣöö bi pi̱w ba kek ba jɛ bäl ɛ kɛn. Nɛmɛ lär ma kamɛ kɔn diaal kɔn i̱ tin diaal kɔn ti gua̱a̱ ma ɣöö thi wal jɛn ca moc kɛ tui̱ tui̱ mi tekɛ thiɛɛkni. Kä puɔ̱nydɛn thiɛɛk ɛmɔ tɛkɛ ti ŋuan ti thi̱n ti go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn cakɛ bi wuth. Kä thiɛɛk mi wä yɛn ɛ wä go̱r ɛ ɣöö bi jiath da̱rä mi nɛn ɛ ca la̱th thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ mi bɛ dhia̱c. Jɛn puɔ̱nydɛ bia go̱r kɛ jɛn bia dhiec kɛ ti cual yɛ go̱r ɛ bia thiɛɛk bia jɛ dhiec, bia jɛ dhiec. Ɛ lär ɛmɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö tui̱ tui̱ a lɔk ɛmɛn ɛ gua̱a̱r nan ɛ wëë go̱r ɛ ɣöö bɛ cop thi̱n. Cuarɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn bia duɔ̱p tuɔ̱c tuɔ̱c nan cɛ wi̱cɛ cɛ riet thi̱n bia jɛ lar ala ɣöö tui̱ tui̱ mi cɛ rial kä walɛ bɛ lo̱ny bɛ lor. A lor ɛmɛn ɛ gua̱a̱r nan go̱r ɛ jɛ wä bɛ pɛn thi̱n. Lo̱k ɛ ruacni ti kɔn lat yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn ruac kɛ kui̱ tuɔ̱c tuɔ̱c ɛn jɛl ɛ tui̱ tui̱ a jɛl a cup gua̱a̱r nan ɛ wëë thi̱n. Ɛ lär ɛmɛ a wëë kä yɛn diaal ɛ ɣöö tɛkɛ tui̱ tui̱ mi jɛl a jɛl gua̱a̱r mɛn ɛ gua̱a̱r nan ɛ wëë thi̱n ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ go̱r ɛ ba lar yɛ. Kä jɛn wä ken mi ciek kɛ wä ket ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn plan ɛmɔ ca rial kä ɣöö jɛn ba gaat Unity State ba kɛ luɔc maar, ba kɛ luɔc maar ɛ wa ba yɛ luɔc maar kɛ kui̱ kɔ copdun mi wiaa cop rɛy dhɔaar kä Warrap State ɛ wa ba dhɔr ba dääk kɛn tɛk kɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti kua peba kɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti go̱r kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn bikɛ yi̱ŋ da̱k. Mi run ɣöö dhɔrun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ca jakä field köör rɛy dhɔaar kä South Sudan kɛ ɣöö bi nyinkiɛn kulɛ wä. Ɛ plan mi go̱r kɛn ɛmɔ a jɛn ɛ lar kɛ kɛn ɣöö thaak puɔ̱nydɛ bia bɛ jɛ ca rɛydɛ ca moc kɛ pi̱w ti jiɛ. Pi̱i̱ ti kɛc kɛɛc mi run ɣöö jɛn mi ciek kɔn a thaak a dhɔrun. A jɛn an ci tuɔɔn tämɛ ɣöö jɛn waŋ kɛ dhorkun kä jɛn bɛ ca dhorkun ca kɛ lät. A jɔw ca jɛ lar wa tɛk kɛ nɛy ti ci duɔl ti la group kä kɛ nɛy ti kɔn la kuacä plan ɣöö ba na ba kɛ na rɛy wec kä South Sudan cikɛ duɔl kɛ ɣöö jɛn mi wä kɔn wä continue kɛ nɛy ti kɔn cɛl kɛ ji̱ ben tiɛw jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ Warrap ba däk kɛn kɛ ɣöö lo̱k dhɔr, da̱k dhɔr mi cɔal Warrap lo̱k kɛn diaal lɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö tëkdiɛn kɛɛliw ciɛ kuakiɛn tin gɔw ca kɛ la gua̱th ɛmɔ. Ŋän bä lär ɛmɛ kulɛ ka̱m cap kɔn cɔal kɛ cap dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun mi derɛ tuɔɔn ɣöö ɛn tämɛ jɛn ɛ bɛ tuɔɔn ruac ɛmɔ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th mi a ben ɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö tin diaal kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn. Gaŋ kɛn ni tëkdiɛn kä dho̱r tin kɔn. Ruac gat rɛ cu liŋ liŋ ni min kuëni ji̱. Gatluak Maŋuɛl cɛ nyuur thok luaak. Te thok kɛ riɛm. Luaak mɛn a kɔaŋ thi̱n. Kun a la lueek, kɔn nya Maŋuɛl, kɔn Elizabeth Nyalok, kɔn Elizabeth cuɔk kɛ duth bool. Kɔn Nyaluak cuɔk kɛ duth bool. Kɔn Nyaka cuɔk kɛ mɛliɛl, kɔn nya ni ba inä. Ɛŋu liaak kɛ liaak di. Yɛn wä ti kɔ la liɛŋ ni wä ca ŋa yɛn. Ba ŋa yɛn ni di ma jɛ yan kɛ, ma wut. Ma jɛ yan kɛ. Kä ma ram ba nä ma jɛ nakɛ. Ca kaŋ kulɛ nä. A liaak kɛn. Nɛ ji̱n cäŋ ka nä kɛn ja̱ŋ ŋut a bi li̱w. Cäŋ ka inä kɛn ja̱ŋ ti kä America mɛ ti kä Australia New Zealand ŋut a bi li̱w. Ci kam ku li̱w kɔn kä America mɛ wunɛ. Kuɔ̱ny ni kɛn ciaŋ ci kam li̱w. Ci kam li̱w kä kɔn kä Australia. Ci kam li̱w kä Europe.